Inki inki eke kegerete ogocha oberete iga? Tiga ngotebi moiso onde, moiso onde ikorire nonya naende gotira gocha iga iga nche gochia nyanchama. Nkanyora naende nyaroke ende iga, omoimoku iga omotambe, otugete etuki iga na erasta. Amang'ana antebetie iga ng'a yoka iga nsansorete enkoro, amaote na nyanchama iga asoke ekemaambia na omosani obo agotara komo, nigo asoke ekemaambia na omonkwana gete obegete rinyansa iga, nobwate egari. Egento ekio gioka yaani geka korwa mambia konya namoitire chisimi, nyanchama tari kobwata. Korwa erio mpaka bono iga natogokwana iga, simi yanchama teri gosoa. Bono egento eke keng'umisete keng'umisete, naki namoirire ng'iche ere monyore bweka, moborie aywo mbwate. Ayande ayang'eresete gochima omosubati oywe, tingonyara gokoeresa. Yaani igo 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 ndwarete enkoro yane eyakire ekeraka, yaani igo erwarete, igo erwarete buna nde iga. Aye Onchomba, nomokore sana goaka enkoro ebiraka, egento kende eh, nyanchama na omwana ominto, tokinete nere buuya buuya inche maete etabia yaye, ime na isiko kobua onde bwensi ore isiko iga aria, nyore naye kore omwanchi oye gose gose ogochi koba omwanchi oye, tabia yaye teiyo omanyete nyowe ninka igo kombua. Igo bono ase ayio amang'ana ayio ogotebiwa korwa isiko iga aria, tiga koyabwatereria ng'a okobwatia ng'a amang'ana aye ng'a yaya iga ere iga na iga ere iga na iga. Aye bieka kwanya komonyora ogokora igo. Nyabeta. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Agechetigwe ekero agoteba omwana akorete korwa omwana omoke ekeng'werere, omwana bwa emiaka saba omoiseke, nere aruete bwa omoerio. Bakagenda bagateba yaya omosubati otabwenereti komenya aa. Enyomba y'omong'ina okageire koba omorogi gosambwa ime ya Konate, ekaunti ya Nyamira. Abanto baria ekero bagochia korika abanto, iga barikerete Nakuru. Intwe na enyomba baagachete yoka, bagakora, naende tokaamba korwana, bagasoka ng'a bono twakorire, tokanyang'a chimi. Obwagachi bw'efactori y'amatoke riang'oncho gotenena kobwatekana nobokurumi baenekirie abamenyi b'ensemo eyio. Members bare batano na babere. Igo rende ogotangasa okwo nagokora lakini as it stands UPA nero ere. Bunge ya Nyamira gotwara egeikaro kia monchoreria oboteneneri ase ekiama kia UPA kiarorekanire gotwara omobaro omonge bwa ba MCA. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyabeta. Mama bono kwarwarire, naki lakini ngokora timbwati monto onde naamini orambwate si. Bono na nabitutu ng'ai agenda, naki lakini bono ngokora. Mama imoka nkoire nyomba, ekomereria aye mama otenene ng'ora nkoire nyomba. Otache iga amang'ora mama. Igo nere oyomino. Ee noyominto. Bono ng'aki aye, ng'aki aye ore enyota iga kobwata akabumburi buna aka ng'a momura omino. Egento omonto eke nekiaminto nabo ekere iga. Nkieni ki eke bono inge egekondo omoisia oyo? Amasikani tiga atare. Tiga yangokanire omoremo nkoba, nomoremo nkoba yaa. Tori kongosa. Aye, aye omwanchi, karatigane egento omonto eke naye tobasa Rusia egento eka. Motigete na- Mocha gocha bwanka, nki ogocha bwere negento eke Kirira. Kirira, Eke nki? obwate omonwa omotambe sana, Mono ekiakori ki kia- naye oiranie abanto aba agasukwa abagasukwa. Esuguri eyio otwegete motwe nako. Karuga abwo nore iga. Inche tindi kogosuna bisi buna aye. Bono aye ng'okogosa. Tiga ngokanie. Obwate Nomobe nkoba ninde record chia ebibago omanyete. Bono ninche nonde ase ebibago iga ase otigerete nonye Ekero ase ekebago ekenene, Eh. oyo tari monto agochandete iga. Nkomobwata amobeke ime, inki bono egesibo naye orangorere? Eh? Agaisia kobwata Aya, omokungu tiga sana. nkogwoni bitari. Oyo Eh? neriogo riago, oyo bono eriogo riago nakoreta, eye epiriton yago unakunywa, nere bono ogokonywa, agogodrink. Inki? Inche ogosere? Onya twaraire. Aye tata, aye tata nkwerete, ase nare Lakini noo. nkorora tore. Kwisi rero aturiete mbuya are buya kabisa. Buna bono iga nkachiaria. Noare. Ntaete komoa. Mama basoka nere lakini ngocha are nabo oranyore bachikorigia nonye chinyeni ba. Nabo gwakinire iga, kwaka kwang'etanire nkare gokorigereria gochia igoro. Omore nagochere ndoche gaki. Siku hizi mpaka Tigokorora iga. yakomina etuki. Egetogo matuta igaa. Abanto ngokina bare gaki. Igo nimweng'iti tingokina. Sasa gakirire kare gakanere sana. Naki esukuru? Mbuyere, Eh. nogotema tu. Eh, kora omokia. Eh. Naki naki mwacha inyomba. Eh, twacha twacha iga eripoti twacha gocha gocha kobwati twanyorire ng'a ono noe noara. Lakini twende nyomba tokwane embura eye yature. Kwarusia bono emori. Yaya intwe ntori goikaransa. Ntori Tiga kobera. togende. Tiga Naki togende. bono moraende embura eye tata Gaki yature. twatagete koigwa twatagete koigwa ng'aki omwana Mbuyare. oyo noara mbuya are tabwati bokong'u bonde tomanye ng'aki nase amaboko amaya are. Are mbuya are ekero nange mwaswa nyomba moikaranse Yaya bono ntoche toche rituko rinde. Bono oike iga naende oirane. Yaya norora nonye gaki omwana omonyene gaki gwacha gaki gokoreta. abana aba abana aba nimbatebi moko mo- mo- moko mokomanya eganga enene yane yarenge inche korora ng'aki nyatichi mbuya are kai achete yaani nonye bono buna twacha iga twarenge na wasiwasi naende buna twaruete ka omogaka oria buna twamotigete ntagete kogenda koramorora gose nere mbuya akare gose ng'aki gose ng'aki abeire gaki. Aye twagoseka mama mbuya are twende toe tata ekiagera ntata ominto intwe mogoseke. Chugusi mwarindoki kumbura mukabanyandika mayoro sahi naende Yaya. nomotote koirana. Nimware koramotiga araturia Yaya, kidogo. inwe Bono numware mokomanya kobera mang'ana, inwe nabake, inwe nabake. Bono onye gokogenda genda aye. Intwe totigere na aka bonsi nini iga iga karabera naende kakoenda gochia iga abwo kagotwomete kagosusobora buna agachuchu kande Eh. naende Aye ominyoke inche gochia tata Tiga ngenda arabere. gokwana. Yaya, Aya tiga nda- karabera. tiga Tokwana mama ndabatebi iga. Nyatichi ase omotetie obere. Tingotiga bo tingotiga bochere magega ase eng'encho bochere nere ngotoma gaki Bono naende amache. mokominyokia nkonyara ore kominyoka bono aye? Hey, eh. Wa. Bera igaa nyatichi gagocha omokwani. Obere na nyatichi. karakira karatiga amang'ana aywo okominyokiwa omanyete omogaka omogaka bwa omonto nabo buna arabe naturubana buna araturubane igo nkomoremereria ase eng'encho naigete komochora manya igo naende nimbwate abana nere igo goika amoremereria. Lakini tindakonacha. Naende kogwa akwo naende kwaremereri bono. Tindakonacha. Inche egento nkere nare kogotebia, ase ense eye yaikeire bono iga, egento mware gwancha mokore, moikaranse ense, moigwane, mokwane esauti eyemo. Ase agochia bobe, onye gagochia otindie ekero asibire, orore ng'aki oramokwanere erinde atige onye na amarwa onye naro akoreta omochando. Twakwanire buya omwana oyo, ndoche na embura yachire, kogenda tore toikaranse ase, totore nonye na abatubireti babere batato iga batagerere amang'ana aya. Ntware kogenda nyomba tokobekera eng'ombe yanyorete emori, tokobekera nonya na amaruranu make rende mochie koria. Intwe baba togende, aba na egosori yabo babwate, ntoche toche. Yaya tiga tobabekere nonya na amabere. Yaya ntoche toche. Inki? Ee ntoche toche. Ngotwerwa ore, inche obere aye. Akangotwerwa kare gasusubare, bono. Rora emori eye, rora emori eye, alafu chinsiaga echi chigotwerwa inse aa Ore ekwerende. Nagotebia. Naki mama? Eh, bwakire. Mbuya kabisa. Eh, bono. Eh, buya. Eh, bono. Karibu mama. Eh. Naki bono mm. Eh, mbuya ande. Aye oria bono omanyete. Ah, ninche oria. Eh. Eh, bono. Karibu tata omwana. Ah, mbuya mono. Eh, lakini rende naki ore iga mono. Oyo okasirigete ng'a okogosera. Yaya mbuyande. Okaba buya? Ambuyande pi. Yaya, inche na Amaene. omonto omonene, nabo Eh? okorora omonto oyo. Ambuyande. Bono buna omwana oyo oroche obosio bwa bore obwasi okuga, Eh. lakini aye okorora ng'a emood yago. Bono ase eng'encho botaraki buya bono chinyama ching'usane buya igo naki Oo. ekiaye naki okorora. Lakini, Eh. eh, ao. Mm. Mbuya tore. Nka mwabokire. Eh, twabokire. Eh. Ande taiyo. Eh, naintwe twarabokire, Eh. korwa maate iga iga nkorwa, Eh. eh, ndora ngo bono ng'a naki rituko rikoengekana. Oo. Eh, omwana one nagokire, Eh. nagokire gokorora, Eh. naende konya nabo bono nkona koboria nyanchama, Mm. omwana oria bono ochete iga iga, Eh. iga abegete enchera rigwe, nyanchama nabo nteba ah mama, Mm. bono otagete bono oria na oyo bwa amasikani anagocha iga iga nka kera yaya, bono rende omwana one nagokire, naende amasikani inche ndoche ng'a noyabwate, Amaene. noyabwate omwana one, naende isaneka ng'a ase kwaigete na enka gwaigete. Amaene mama tiga tina tari ntanya gocha. Mm. Totebe bono eri ntanya gocha mochia, ase eng'encho ya amasikani aro ninyabwate inche. Igo ngoika aria inchera iga, naonchoka naonchokera ororo. Lakini bono ninde nokoba kwane iga iga, egento nkere kimbetete. Nabo namanya. Egento nkere kimbetete. Nabo namanya, nabo narora esura Yaani yao. kiansugumire na kombetereria ng'iche mpaka mochia. Narabeire ngocha aria, nasokerwa amang'ana aria, nasokerwa amang'ana aria inchera, Aya nchera. nairanera ororo. Nchera. Lakini rero nokinda, tindaretie etoro, enatena netwani ntang'ani ekobuga iga, ase obonyanchama ngoika. Igo nachire iga iga, endugu, ng'anchire ng'erese. Tiga bono ndara Ng'anchete amang'ana omwana oyo akoirwa. atarachi kweresa, iga ndarakoboria. Aya nchera. Aye nyabeta, nyabeta, eh nyabeta ye, ikiwa chandekera eh. Mama bono kwarwarire. Naye kwengekera egento naye kwanshughulikiire nasomire esukuru naye kwari kumbwatisia. Bono yaikire ase orwarete. Naki bono ngokora ng'o lakini orankonye. Nyabeta, aye e moyo, onsina ere, naende nobo mobui. Nyabeta, aye tinga korera, aye tinya Akinga gose namba nero yabera muteja. Nyabeta, aria bono goetera, naye chinga kichinke. Nyabeta. Bono buna chinamba echi nakire chire muteja ng'o naende nkwakera. Andi kang'ina. Nyabeta, nyabeta, barabona bagochaya, barabona bagochaya. Moiso ekieni abwate sine ekio omoibi. Omobe, omobe. Ndoto kwanza oirana bugo kugara siku ibete ebinto ogachaka. Tindi koenda bono egari enye ndio iyi hapa unaona gari mpya ebasi. Nkorera tore iga Eh, mumoto ima basi. iga. Tianke gangira naye nkonyora. Bono noyoro. Njoa igoro nebichuchu tokominyoka nse twabiura. Ekere gento nkeria bono geseke ngekonyare. Inche negente Aye ne esimba. Inche negente ekebe eriogo. Inche nenyemotoso. Inche Ndeto ukwana muna so ukwana. Aye naye ngorte iga ngokora ndi sai. Nyabeta, nyabeta omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta amasikani otari na amang'ana eh. Nyabeta, nyabeta eh. Nyabeta. Ogwacha Aye nomoyo. gokora Ya nsae. nomanyete ng'a ningokorere bobe. Tema. Ya. Tema. Ya tindi mwoba. Igo naeretire inche bweka omonyene mpaka mwabo nyanchama, ng'esabere amaboko ane ororo. Goika aseri mokaye naende tari komwebereria, akomoseri ntoko. Haki eye engiya aswere atari kobwata. Mwansereirie omosacha otete gocha gochencheria obogima. Otete gokora enyangi. Mobwate amahaba. Yaani nagwanchire nomoyo one bwensi. Sagini, sagini one. Haki.